Yo siempre creí que las burlas de Juan eran solo el precio de la masculinidad en este puto mundo de hombres duros. Hasta que una noche, con el vino de Ribera del Duero quemándome las venas, me besó como si quisiera devorarme el alma. Y el disfraz de hétero que tanto me había vendido se hizo trizas en mis manos temblorosas. Aquel beso no fue un error, fue la confesión que él nunca se atrevió a pronunciar. Y yo, el maricón callado que fingía reírse, quedé expuesto como un cadáver en la plaza mayor. Ese beso me dejó un sabor a traición y a deseo prohibido. Tan amargo como el café solo que tomábamos cada mañana en la oficina. Como podía odiarlo y anhelarlo al mismo tiempo. En Valladolid, donde las catedrales guardan secretos más viejos que el Ebro, yo llevaba el mío como una cruz invisible. Me llamo Fernando. ¿Y si me hubieras visto hace 2 años? Caminando por las murallas de la Universidad de Valladolid con mi portafolios bajo el brazo. Habrías pensado que era solo otro tipo normal. De esos que se pierden en la rutina de un empleo de oficina en una ciudad que huele a pan recién horneado y a historia polvorienta. Tenía 28 años. Un piso compartido en el barrio de La Rondilla con un compañero que nunca preguntaba demasiado. Y un trabajo en una agencia de marketing digital donde los plazos apremiaban como el viento del norte en invierno. Pero debajo de esa fachada de camisas planchadas y sonrisas educadas, latía un secreto que me carcomía las entrañas: era gay. Y no del tipo discreto que se conforma con apps anónimas en la oscuridad de la noche. No. Yo quería amor de verdad. De esos que te hacen sentir vivo en medio del frío castellano. Pero la España de hoy, con su progreso aparente y sus prejuicios enterrados como minas, me había enseñado a callar. Juan entró en mi vida como un torbellino de testosterona y chistes malos. Era mi compañero de cubículo. El nuevo en el equipo. Llegado de un pueblo cerca de Segovia con acento campesino que arrastraba las erres como si cargara sacos de trigo. Alto. Con hombros anchos de quien ha jugado rugby en la universidad. Y una barba incipiente que le daba un aire de rebelde inofensivo. Al principio, me cayó bien. Compartíamos cigarrillos en los descansos. Hablando de fútbol, el Real Valladolid contra el Barça. Siempre ese eterno debate, y de las chicas que pasaban por la calle Isabel la Católica, con sus faldas ondeando al viento. Mira esa. Fer. ¿Te la ligarías? Me decía, dándome un codazo. Y yo reía, fingiendo interés. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Decirle que prefería imaginarme besando a un tipo como él. Con esas manos callosas y esa risa ronca. Habría sido como saltar al río Pisuerga en pleno enero. Pero pronto, las burlas empezaron. Sutiles al principio. Como pinchazos que no sangran pero duelen. Oye, Fer, ¿tú no sales con tías? ¿O es que esperas a que te invite el jefe a una cena romántica? Reía. Y los demás en la oficina se unían. Ese coro de risas que hace que el aire se vuelva espeso. Yo tragaba saliva. Respondía con un «¿qué va? Estoy en sequía». Y cambiaba de tema. Juan no era malvado, era solo un heterotípico. Criado en una familia de machos donde el amor se mide en cervezas y partidos de caza. Su padre, un ganadero jubilado, le había metido en la cabeza que los maricones eran debilidad. Algo de lo que burlarse para no mirarse uno mismo al espejo. Lo sabía porque una vez, borrachos en una sidrería de las afueras, me contó cómo su hermano mayor se había curado de una fase dudosa con un viaje al extranjero. La vida te endereza, Fer, me dijo, palmeándome la espalda con tanta fuerza que casi me tira el vaso.
Nuestra relación era esa cuerda floja, él. El bromista eterno. Y yo. El que aguantaba por miedo a romper el equilibrio. Vivíamos cerca. En el mismo barrio obrero donde los bloques de hormigón se alzan como fortalezas grises contra el cielo nublado. A veces. Después del trabajo. Íbamos a correr por el campo grande. Jadeando bajo los plátanos centenarios. Y en esos momentos de silencio compartido. Sentía un tirón en el pecho. Su sudor brillando en la piel oliva. El modo en que se pasaba la mano por el pelo revuelto. Era tortura. Me imaginaba deteniéndolo. Presionando mis labios contra los suyos. Pero en cambio, aceleraba el paso y hablaba de tonterías. De la próxima tormenta que barrería las hojas secas de las aceras. La presión crecía como la niebla del Duero en las mañanas de otoño. En casa. Solo en mi habitación con pósters de películas independientes que nadie más entendía, Almodóvar. Siempre Almodóvar. Con sus dramas queer que me hacían llorar en secreto. Me masturbaba pensando en él. No en porno genérico, sino en escenas inventadas, Juan irrumpiendo en el baño de la oficina. Sus ojos oscuros fijos en mí mientras el vapor empañaba el espejo. Era patético. Lo sabía. Pero el deseo es un animal que no se domestica con razón, te roe desde dentro hasta que sangras. Un día. Todo se torció un poco más. Era viernes. Fin de mes. Y el jefe nos había obligado a una team building en un bar de la plaza de Zorrilla. Cervezas. Tapas de chorizo y jamón que se pegaban al paladar. Y Juan. 3 rondas por delante. Empezó con sus chistes. Fer. ¿Por qué no traes a tu novia? ¿O es que prefieres a los camareros morenos? La mesa estalló en carcajadas. Y yo sentí el calor subiéndome a las mejillas como un incendio forestal. Intenté reír. Pero salió forzado. Un graznido que delató el nudo en mi garganta. Déjalo. Juan. No todos somos como tú. Máquina de ligar. Respondí. Y por un segundo. Vi un destello en sus ojos. ¿Culpa? ¿Curiosidad? No. Imposible. Él era hétero. El rey de las conquistas. Con su historial de exnovias que desfilaban por su Instagram como trofeos. Aquella noche. Caminando de vuelta a casa bajo la lluvia fina que Valladolid reserva para las confidencias. Me preguntó por qué no salía más. Eres buen tío. Fer. Deberías soltarte. Le conté mentiras, una ex que me había roto el corazón en Madrid. El estrés del trabajo. Él asintió. Serio por primera vez. Y me pasó un brazo por los hombros. Somos colegas. Si necesitas hablar. Ese gesto. Inocente para él. Me dejó temblando. En mi piso. Me derrumbé en la cama. El olor a su colonia, esa mezcla barata de sándalo y tabaco, impregnado en mi chaqueta. Lloré. No por pena. Sino por la rabia de ser invisible. En España, ser gay ya no es delito. Pero el estigma es un veneno lento, las miradas en el metro. Los chistes en las sobremesas familiares. El miedo a que tu propia voz te traicione. Los meses siguientes fueron un goteo constante de humillación disfrazada de camaradería. Juan me protegía de las chicas en las fiestas de la oficina. Diciendo, Fer es de los míos. No le toquéis. Como si yo fuera un chaval torpe en vez de un hombre de 28 con un doctorado en literatura que leía a Lorca. En las noches de insomnio.
Leía a Lorca y pensaba en su Granada. En cómo el poeta había muerto por amar a quien no debía. ¿Y yo? ¿Moriría de callar en esta ciudad de torres góticas y secretos enterrados? Una vez. En un viaje de trabajo a Burgos. Compartimos habitación en un hotel cutre al lado de la catedral. Él se duchó primero. Saliendo en toalla. El agua goteando por su pecho velludo. No mires. Maricón. Bromeó. Y yo me giré. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Esa noche. Fingí dormir mientras él roncaba. ¿Y en la oscuridad? Mi mano se deslizó bajo las sábanas. Imaginando que era la suya la que me tocaba. Al día siguiente. En el tren de vuelta. Me contó de su última conquista. Una camarera de un bar en la calle Constitución. Es una pasada. Fer. Deberías probar con una así. Asentí. Y por dentro. Algo se rompió un poco más. ¿Cuánto tiempo más podría soportar esto? El deseo y el desprecio. Entretejidos como las vidrieras de la catedral. Me estaban volviendo loco. Pero seguí aguantando. Porque en el fondo. Juan era lo más cercano a un amigo que tenía. Mi familia. En un pueblo de León. No sabía nada, mi madre rezaba porque me casara con una buena chica. Y mi padre. Con su bigote de camionero. Me habría desheredado con una mirada. En Valladolid. La ciudad de Cervantes y de Zorrilla. Uno aprende a navegar solo. Así que sonreía. Tragaba las burlas. Y en las noches solitarias. Escribía en un diario que nadie leería, Juan. Si supieras lo que provocas en mí. ¿Seguirías riendo? La grieta se ensanchó en Navidad. La oficina organizó una cena en un restaurante de la calle San Quirce. Con luces colgadas como estrellas falsas y villancicos que sonaban a obligación. Juan llegó con una botella de vino de su pueblo. Y después de las copas, los chistes se volvieron más afilados. Fer. ¿Tú qué pides a los Reyes Magos? ¿Un novio con barba? La risa colectiva fue como un latigazo. ¿Y yo? Con 3 vinos en el cuerpo. Sentí las lágrimas picándome los ojos. Me excusé. Salí al baño. Y allí. Frente al espejo empañado. Me miré, ojos hundidos. Labios apretados. ¿Quién coño eres? ¿Fernando? Me pregunté. La respuesta me aterrorizó, un impostor en mi propia piel. Regresé a la mesa. Y Juan me miró raro. Como si por primera vez viera la grieta. Oye. Era coña. Tío. Asentí. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. En mi piso. Bebí solo hasta el amanecer. Y juré que rompería el ciclo. ¿Pero cómo? Decírselo significaría el fin de todo, la amistad. El trabajo. La ilusión de normalidad. Así que seguí. Día a día. Acumulando rabia como nieve en las cumbres de la sierra. El año nuevo trajo promesas vacías y más de lo mismo. Valladolid se vestía de luces en la Plaza Mayor. Con fuegos artificiales que estallaban como confesiones reprimidas. Pero yo me sentía cada vez más atrapado. En la oficina. Juan había sido ascendido, el jefe lo adoraba por su energía masculina. Esa mierda que vende en las reuniones. Y ahora compartíamos más tiempo. Más bromas.
Más roces accidentales que me dejaban la piel ardiendo. Él hablaba de mudarse a un piso mejor en el centro, cerca de la universidad. Y yo fantaseaba con invitarlo a cenar. Con cocinarle un cocido leonés y confesar todo bajo la luz tenue de una lámpara. Pero la realidad era cruda. Una mañana de febrero. Gris como el humo de las chimeneas. Llegó con resaca de una noche loca. Anoche pillé a un par de maricones en el baño del Cotton. Fer. ¡Qué asco! ¿No? Besándose como si no hubiera mañana. Su voz era ligera. Pero sus ojos evitaban los míos. Me tragué el nudo. Respondí sí. ¡Qué locura! Y me encerré en el baño para vomitar el desayuno. ¿Por qué dolía tanto? Porque en cada burla veía mi reflejo distorsionado, el chico que a los 16 se besó con un compañero de instituto en el sótano de la casa familiar. Solo para que él lo negara al día siguiente y me llamara el raro. Aquella cicatriz nunca cerró. Y Juan la reabría sin saberlo. Empecé a distanciarme. Rechazaba las cervezas después del trabajo, alegando fatiga. Y en las pausas, me perdía en libros que traía de la librería de la calle Fray Luis de León, El corazón de la piedra verde de Cela. Con sus pasiones ocultas que resonaban en mí como un eco. Juan notó el cambio. Estás raro. Fer. ¿Problemas con alguna tía? Negué. Y él insistió. Con esa terquedad campesina que lo hacía entrañable y odioso a partes iguales. Una tarde. En el Parque de las Delicias. Sentados en un banco con vistas al río. Me confrontó. Somos amigos. Joder. Dime qué te pasa. Miré el agua turbia, pensando en ahogarme allí mismo. Y solté una media verdad, solo estoy cansado de fingir. El río. Pensando que era sobre el trabajo. Y me dio una palmada en la rodilla que duró un segundo de más. Ese toque me electrificó. Y huí con una excusa. La primavera llegó con sus cerezos en flor por las calles de la acera de Recoletos. Pero para mí era una estación de tormentas internas. Conocí a alguien en una app, un chico de Palencia. Profesor de historia. Con ojos verdes y una risa genuina. Salimos un par de veces, un café en la plaza de Portugalete. Un beso robado en el mirador del valle. Se llamaba Miguel. Y por un momento, creí que podía escapar de la telaraña de Juan. Pero Miguel era efímero. Como el azahar, se fue a un congreso en Barcelona y no volvió a escribir. No busco complicaciones. Dijo. Yo tampoco. Pero el vacío que dejó me empujó de nuevo hacia Juan. Como un imán defectuoso. En mayo, la oficina organizó un retiro en un parador rural cerca de Peñafiel. Con catas de vino y ejercicios de confianza. Juan y yo fuimos emparejados para una actividad ridícula, caer hacia atrás y que el otro te cogiera. Cuando salté, él me atrapó. Sus brazos rodeándome la cintura. Y por un instante, nuestros cuerpos se alinearon perfectamente. Sentí su aliento en mi nuca. Caliente y cargado de vino. Y el mundo se redujo a ese contacto. Te tengo. Fer. Murmuró. Y yo quise creer que era literal. Después. Alrededor de la fogata. Con estrellas salpicando el cielo negro. Él se emborrachó y empezó con las historias. Mi ex. La de Segovia. Me dejó porque decía que era demasiado macho. ¿Qué coño quiere decir eso?
Los demás rieron. Pero yo vi el dolor en su voz. Esa grieta en su armadura hétero que nadie más notaba. Regresamos a Valladolid en autobús. Exhaustos y oliendo a humo. Él se durmió en mi hombro. Y yo no me moví. Memorizando el peso de su cabeza. El ritmo de su respiración. Al llegar. En la estación de Campo Grande. Me invitó a su piso para una birra de despedida. Acepté. Contra todo sentido. Su apartamento era un caos masculino, pósters de toros en las paredes. Botellas vacías en la mesa. Y un olor a colonia y sudor que me mareaba. Bebimos en el sofá. Hablando de todo y nada. Hasta que el alcohol aflojó las lenguas. ¿Sabes? Fer. A veces me pregunto si no serás un poco. Ya sabes. Su voz se quebró. Y el aire se cargó de electricidad. Gay. Completé. El corazón en la garganta. El río. Nervioso. Coño. Pero en serio. Eres diferente. Me caes bien de verdad. Esa noche. No pasó nada. Me fui a casa con las piernas temblando. Pero las palabras se clavaron en mí como espinas. ¿Había visto algo en mí? ¿O era solo su propia duda hablando? Empecé a obsesionarme. Revisando sus redes sociales en la madrugada. Buscando pistas en fotos de fiestas donde posaba con chicas sonrientes. En una. De carnaval en Toro. Vi una sombra, él solo en un rincón. Mirando al vacío. Era posible que Juan, el bromista eterno, ocultara algo similar. El verano trajo calor sofocante. De esos que hace que el asfalto de la calle Constitución huela a alquitrán derretido. La oficina se vació con las vacaciones. Pero Juan y yo nos quedamos. Trabajando en un proyecto urgente. Pasábamos horas solos en la sala de reuniones. Con el ventilador zumbando como un insecto enfadado. Las burlas cesaron. Reemplazadas por silencios cargados. Una vez. Al inclinarnos sobre el ordenador. Su mano rozó la mía. Y ninguno se apartó. ¿Perdón? Murmuró. Pero sus dedos se demoraron. Sentí un pulso en las sienes. Un deseo tan crudo que me dolió el pecho. Entonces. La Vica CHAMB explotó en lo pequeño. Mi madre llamó desde el pueblo. Hablando de una prima que se casaba. Fernando. ¿Cuándo nos das la alegría? Hay un chico en la feria. Colgué. Asqueado. Y Juan. Que había oído parte. Comentó, familia. La mía me presiona con lo mismo. Pero yo no cedo. Soy libre. Libre. Esa palabra me quemó. ¿Y yo? Encadenado a un secreto que me asfixiaba. En julio. Durante las fiestas de Nuestra Señora de las Angustias. Con cohetes estallando en el cielo y procesiones que llenaban las calles de incienso. Juan me arrastró a una verbena en el Prado de la Magdalena. Bailamos. Sudados y riendo. Con música de tambores que retumbaba en el pecho. Él con una chica al principio. Yo solo en las sombras. Bebiendo vino tinto de un porrón. Luego. Ella se fue. Y quedamos nosotros. Tambaleándonos hacia su piso. ¡Qué noche! Fer. Dijo. ¿Y en la puerta?
Me abrazó. Fuerte, como si no quisiera soltarme. Sentí su corazón latiendo contra el mío. Y por un segundo, creí que iba a pasar. Pero abrió la puerta. Entró solo. Y me dejó fuera con uno hasta mañana. ¿Colega? Aquella rechazo me dejó hueco. Caminé por las calles desiertas, con el eco de los tambores en los oídos. Y juré que no más. No más fingir. No más aguantar. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso. Tenía otros planes. Agosto fue un horno. Con el sol castigando las murallas como si quisiera derribarlas. Y la ciudad se vació. Dejando un Valladolid fantasmal donde los ecos de las risas veraniegas rebotaban en las fachadas barrocas. Juan se fue una semana a la costa con amigos, fotos en Instagram de playas de Cantabria. Él sin camiseta, riendo con cervezas en la mano. Y yo aproveché para respirar. Salí con un grupo de la universidad. Antiguos compañeros que sabían de mi orientación sin juzgar. Y por primera vez en meses. Me sentí ligero. Besé a un chico en una discoteca de la calle Cuesta de San Martín. Un beso torpe pero real. Y al día siguiente, caminando por el río Esgueva, pensé, puedo hacerlo. Puedo dejar a Juan atrás. Pero el regreso lo borró todo. Él volvió bronceado, con historias de conquistas playeras. Y me miró como si hubiera notado mi ausencia emocional. Te eché de menos. Fer. La oficina sin ti es un coñazo. Esas palabras, dichas con esa sonrisa ladeada, me desarmaron. Volvimos a la rutina, cafés en la plaza de la universidad. Chistes sobre el jefe. Y esos momentos en que su rodilla rozaba la mía bajo la mesa. La tensión crecía. Invisible pero palpable. Como la humedad antes de una tormenta. Entonces, la Vic ACH se volvió insoportable. Una tarde de septiembre. Con las hojas empezando a dorarse en el campo grande. El jefe nos mandó a una presentación en una empresa de León. El viaje en tren fue un suplicio, sentados frente a frente. Con el traqueteo marcando el ritmo de mi pulso acelerado. Él leía un periódico. Yo un libro de Goitisolo, Señas de identidad. Con sus exploraciones del deseo reprimido. Y de pronto, soltó, oye. Fer. ¿Tú crees que los tíos pueden ser amigos de verdad sin que haya rollo? Su voz era casual. Pero sus ojos, fijos en mí, decían otra cosa. Tragué saliva. Claro. ¿Por qué no? Mentira. En mi mente, gritaba la verdad. En León, la reunión fue un éxito. Y celebramos en un mesón con botillo ahumado y vino de la tierra. Borrachos. Él se confió, mi padre me mataría si supiera. Se calló. Pero él si supiera colgó en el aire como humo. ¿Qué? ¿Sus dudas? ¿Una aventura pasada? No pregunté. Cobarde como siempre. En el tren de vuelta. Ya noche cerrada. Se durmió con la cabeza en mi hombro otra vez. Esta vez. No me moví, dejé que durmiera. Memorizando cada detalle, el calor de su mejilla contra mi cuello. El aroma a vino y a hombre. Al llegar a Valladolid. Bajo la luna que iluminaba la estación como un reflector acusador. Me invitó de nuevo a su piso. Solo una copa. Para rematar.
Acepté. Y esta vez, el alcohol fluyó como el Duero en crecida. Hablamos de infancia, él corriendo por campos de cebada en Segovia, yo escondiéndome en la biblioteca del pueblo para leer sobre amores imposibles. Siempre fuiste el listo, Fer. dijo. Y su mano se posó en mi muslo. No la quité. El aire se espesó. Y entonces, lo dijo, a veces me pregunto cómo sería. Con un tío. Su voz era un susurro. Vulnerable. Y vi el miedo en sus ojos. Ese terror hétero a lo desconocido. No lo besé. En cambio, me levanté, tartamudeando una excusa. Y salí corriendo a la noche. Corrí por las calles vacías de la Delicias. El corazón desbocado. Hasta mi piso. Allí. Me derrumbé. Sollozando por lo cerca que había estado. Por el abismo que nos separaba. ¿Era real? ¿O solo el vino hablando? Pasé días evitándolo en la oficina. Respondiendo emails con frialdad. Pero él insistía, mensajes de ¿qué te pasa? ¿Tío? Llamadas que no contestaba. La DNN llegó al límite en octubre. Con las ferias de otoño llenando el aire de castañas asadas y nostalgia. Mi familia vino a visitarme, madre con su rosario. Padre con su mal humor. Y en una cena en casa. Soltaron la bomba, hemos conocido a la hija de unos amigos. Es profesora. Como tú querías. Reí. Forzado. Y Juan, que había sido invitado por error, se unió a la conversación con su encanto habitual. Fer es un partidazo, dijo. Y bajo la mesa, su pie rozó el mío. Fue deliberado. Lo supe por la forma en que no se apartó. Mi padre asintió. Orgulloso. Y yo quise gritar, no soy quien creéis. Después, solos en la cocina lavando platos. Él murmuró, lo siento por lo del otro día. Olvídalo. Pero sus ojos decían lo contrario. Esa noche, tras la marcha de mi familia, me emborraché solo y le escribí un mensaje que borré 1000 veces, no puedo fingir más. No lo envié. En cambio, me masturbé pensando en él. Odiándome por ello. Las semanas siguientes fueron un infierno de silencio forzado. Él volvió a las burlas. Más afiladas. Como para reconstruir la muralla, Fer. ¿Sigues en tu sequía? Prueba con un vibrador. Jajaja. Los colegas reían. Y yo sangraba por dentro. Cada palabra era un recordatorio de mi lugar, el amigo gay invisible. El chivo expiatorio de sus inseguridades. Empecé a terapia en un centro LGTB de la calle Montero Calvo. Un agujero discreto con pósters de banderas arcoíris. La terapeuta. Una mujer de 50 con voz de terciopelo. Me dijo, el silencio te mata. Fernando. Habla. O te consumirá. Asentí. ¿Pero con quién? Con Juan. ¿Arriesgándolo todo? El punto de no retorno llegó en noviembre. Con el viento helado barriendo las hojas del paseo de Zorrilla. Estábamos en una fiesta de cumpleaños en un bar de la Plaza Mayor. Con luces navideñas prematuras parpadeando como promesas falsas. Juan llegó con una chica. Una rubia de marketing que lo miraba con ojos de cordero. Bailaron. Y yo bebí para ahogar el celos.
Ese monstruo verde que me devoraba. Cuando ella se fue al baño. Él se acercó. Oliendo a perfume barato. ¿Estás guapo esta noche? Fer. Dijo. Y su mano en mi cintura fue como una chispa en pólvora. No sé quién inició el beso. Estábamos en un rincón oscuro. La música retumbando. Y de pronto. Sus labios en los míos. Urgentes. Desesperados. Sabían a ron y a miedo. Y yo respondí con hambre acumulada. Mis manos en su nuca. Tirando de su pelo. Duró segundos eternos. Un mundo colapsando en esa unión. Luego. Se apartó. Pálido como un fantasma. Joder. Fer. Lo siento. Y huyó. Dejándome allí. Con el sabor de él en la boca y el corazón hecho añicos. Aquella noche. Solo en mi cama. Reviví el beso 1000 veces, la presión de su cuerpo. El gemido ahogado que escapó de su garganta. Era real. Él lo sentía también. Pero al amanecer. El pánico me invadió. ¿Y si lo negaba? ¿Y si las burlas volvían peores? Llamé a la terapeuta de emergencia. Y ella dijo, esto es tu turning point. Fernando. No lo ignores. Los días después del beso fueron un limbo gris. Como el cielo de Valladolid en un día de niebla espesa que engulle las torres de la catedral. Juan no apareció en la oficina el lunes, un mensaje seco, enfermo. Nos vemos. Yo fingí normalidad. Tecleando informes con manos temblorosas. Pero por dentro. El caos reinaba. Cada notificación del móvil era una puñalada. ¿Sería él? ¿Confesando? ¿O ignorándome para siempre? El silencio era peor que las burlas, era la negación absoluta de lo que habíamos compartido. El martes volvió. Con ojeras como moretones y una sonrisa forzada. Gripe. ¡Qué putada! Dijo. Evitando mis ojos. Trabajamos en silencio. El cubículo convertido en campo minado. Al mediodía. En la cafetería de la calle Constitución. No pidió su café doble, solo agua. Y cuando intenté bromear sobre el tiempo. Cortó, luego hablamos. Ese luego me persiguió todo el día. Un eco en mi cabeza mientras caminaba por el puente de la Trinidad. Mirando el Duero que fluía indiferente. Hablamos al final del turno. En el aparcamiento desierto. Con el sol poniente tiñendo los coches de naranja sangre. Lo del sábado. Fue un error. Soltó. Sin preámbulos. Las manos en los bolsillos como un chaval pillado robando. Error. Repetí. La voz quebrada. Juan. Me besaste. Tú empezaste. Él se revolvió. Mirando al suelo. Estaba borracho. Fer. No significa nada. Somos colegas. ¿Vale? No jodas la amistad. Amistad. Esa palabra me golpeó como un puñetazo en el estómago. ¿Eso era todo? ¿Un borrachera hétero que se excusaba con lealtad masculina? Grité entonces. Por primera vez en años. Joder. Juan. ¿Crees que soy idiota? Llevas meses pinchándome. Burlándote. Y ahora esto. ¿Qué coño quieres de mí? Él palideció.
retrocediendo contra su coche. No sé. Es que... Se calló. Y en ese silencio vi el abismo, su miedo. Mi rabia. El secreto compartido que nos ataba y nos destruía. Vete a la mierda. Le dije. Y me fui caminando. Las lágrimas rodando por mis mejillas mientras el viento frío me azotaba la cara. En casa. Me encerré. Bebiendo whisky barato hasta que el mundo se nubló. El turning point no fue solo el beso, fue esa confrontación. El momento en que mi silencio se rompió como cristal bajo el tacón. Al día siguiente. No fui a trabajar. Llamé enfermo. Y pasé el día en la cama. Reviviendo cada humillación, las risas en la oficina. Los roces accidentales. El beso que prometía redención y trajo solo dolor. La terapeuta me envió un audio, siente el dolor. Fernando. Es el precio de la verdad. Sentí. Sí, un vacío que me succionaba. Dejando solo cenizas. Juan me bombardeó con mensajes, perdona. Hablemos. No quería herirte. Los leí sin responder. Cada uno un recordatorio de mi vulnerabilidad. ¿Por qué yo? El callado. El que aguantaba. ¿Tenía que pagar por sus dudas? En la tarde. Salí a caminar por las murallas. Donde los estudiantes reían ajenos a mi tormenta interna. Me senté en un banco. Mirando la ciudad que me había visto nacer en su crudeza, Valladolid. Con sus conventos silenciosos y sus bares ruidosos. Testigo de amores truncos desde hace siglos. Esa noche. Cedí. Nos encontramos en un bar discreto de la calle Platerías. Con velas parpadeando en las mesas de madera gastada. Él llegó nervioso. Pidiendo una caña que no tocó. Fer. Lo siento. No soy. Ya sabes. Pero tú eres importante para mí. Importante. Otra palabra hueca. Le conté todo entonces. En un torrente, las burlas que me destrozaban. El deseo que me consumía. El beso que había sido mi salvación y mi ruina. Habló poco. Asintiendo. Los ojos fijos en la mesa. No lo sabía. Murmuró al fin. ¿Cómo podías? Nunca preguntaste. Respondí. Salimos a la noche. El aire cargado de ozono pretormenta. Caminamos por la plaza de San Pablo. Con la iglesia alzándose como un juez silencioso. Necesito tiempo. Dijo él. Y yo asentí. Aunque por dentro se me partía el alma. ¿Tiempo para qué? Para enterrar lo nuestro en el cajón de los errores. Me fui solo. El eco de sus pasos desvaneciéndose en la oscuridad. Los días siguientes fueron un tete-a-tete con mi propia oscuridad. En la oficina. La cordialidad fingida era peor que el odio, él sonreía. Yo respondía. Pero el aire entre nosotros crujía de no dicho. Empecé a buscar salidas, actualicé mi CV. Miré pisos en Madrid. Donde la vida queer fluye más libre. Sin el peso de las tradiciones castellanas. Pero Juan me retenía. Invisible. Como un ancla oxidada. El clímax se gestó en diciembre. Con la nieve cayendo suave sobre los tejados inclinados. Transformando Valladolid en un cuento de hadas cruel. La oficina preparaba la gala navideña en el Teatro Calderón. Con trajes y discursos vacíos. Yo planeaba renunciar esa noche.
soltar la bomba y huir. Pero el destino intervino, Juan me pidió vernos antes. En su piso. Por favor. Fer. Es importante. Fui. Con el corazón en un puño. El frío calándome los huesos. Su apartamento estaba recogido por primera vez. Con una botella de vino abierta y 2 copas. Siéntate. Dijo. Y su voz temblaba. Hablamos durante horas, de su infancia. De un tío gay que la familia había marginado. De cómo las burlas eran su escudo contra sus propios miedos. Te usé para sentirme normal. Confesó. Y esas palabras me destrozaron. ¿Y el beso? Pregunté. Él bajó la mirada. Fue real. Pero tengo pánico. Allí. En ese sofá que olía a nosotros. El turning point se profundizó en abismo. Lloró. Por primera vez vi a Juan. El macho alfa. Quebrarse. Yo lo abracé. No por deseo. Sino por piedad compartida. No puedo seguir así. Le dije. Ni yo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el tic-tac de un reloj lejano. Salí de allí cambiado. No liberado. Sino marcado. El secreto ya no era solo mío, era nuestro. Un monstruo de 2 cabezas que nos devoraba. La nieve seguía cayendo cuando llegué a la gala. Con el frac alquilado apretándome como un corsé de mentiras. El Teatro Calderón brillaba con luces doradas. Lleno de colegas en smoking y esposas con joyas prestadas. Un circo de falsedades donde el champán fluía como lágrimas no derramadas. Juan estaba allí. En una esquina. Charlando con el jefe. Pero sus ojos me buscaron en la multitud como un faro en la tormenta. No nos acercamos, el espacio entre nosotros era un océano ahora. Salado de confesiones a medias. Bailé con una compañera. Risas forzadas que sonaban huecas en mis oídos. Pero por dentro. El clímax bullía. Había decidido hablar. No con él. Sino con todos. En el discurso de fin de año. Cuando el jefe me pasó el micrófono para un brindis improvisado, Fernando. El alma creativa del equipo. Lo tomé. La sala se cayó. Copas en alto. Y yo. Con la voz ronca por el nudo en la garganta. Solté, brindo por la verdad. Por dejar de fingir quién no somos. Por los amigos que nos hieren sin querer. Y por el coraje de decir, basta. Hubo aplausos. Confusos. Pero Juan palideció. Entendiendo. Después. En el pasillo de mármol frío. Me confrontó. ¿Qué coño fue eso? Mi verdad. Respondí. No más burlas. No más silencio. Si no puedes mirarme como soy. Entonces adiós. Sus ojos se llenaron de pánico. De rabia. De algo roto. Fer. No me hagas esto. Soy hetero. Joder. No puedo. La palabra puedo se quebró. Y vi la grieta final, su negación era su prisión. Más que la mía. Gritamos entonces. En susurros furiosos para no alertar a los demás. Me has usado. Le espeté. Tus chistes. Tus roces. El beso.
Todo para probarte a ti mismo que no sientes nada. Él negó. Pero sus puños apretados lo delataban. Es mentira. Solo te quería cerca. ¿Quería? Esa confesión. A medias. Fue el clímax, no un beso apasionado ni una pelea física. Sino el momento en que las máscaras cayeron, dejando carne viva expuesta. Lágrimas rodaron por mi cara. Y por la suya. Por primera vez. Adiós, Juan. dije. Y me fui. El eco de mis pasos perdiéndose en la noche nevada. Fuera. La plaza del teatro estaba blanca y silenciosa. Como un lienzo virgen. Caminé hacia el río. El frío quemándome la piel. Y allí, bajo el puente de la Inmaculada, me permití el breakdown total, sollozos que sacudían mi cuerpo. Un aullido mudo contra la indiferencia del mundo. Había tocado fondo. Sí, solo. Expuesto. Con el trabajo pendiendo de un hilo. Pero en ese tete-a-tete con el vacío, surgió una chispa, libertad. Por primera vez. No fingía. Era Fernando. Gay. Herido. Pero entero. Los días siguientes fueron un torbellino. Renuncié al trabajo, razones personales. Dije al jefe. Que me miró con sospecha pero me deseó suerte. Juan me llamó una docena de veces. Mensajes que variaban de súplicas a acusaciones, no me hagas el paria. Eres un egoísta. No respondí, borré su número. Bloqueé sus redes. Y empaqué mi vida en cajas que olían a recuerdos amargos. Mi familia se enteró por una llamada mía. Temblorosa, mamá. Soy gay. Silencio al otro lado. Luego un sollozo. Hijo. ¿Por qué no dijiste antes? Mi padre gruñó algo sobre tiempos modernos. Pero no cortó la llamada. Fue un comienzo. Frágil como la nieve derretida. Me mudé a un piso pequeño en el centro. Cerca de la librería Gil. Donde los libros queer me esperaban como viejos amigos. Encontré un curro freelance en diseño web. Y empecé a salir, no con apps, sino en bares LGTB de la calle San Lorenzo. Donde las risas eran genuinas y los besos consentidos. Conocí a Pablo. Un barista con tatuajes de Lorca en los brazos. Y por primera vez, el deseo no dolía, fluía. Natural como el vino en una sobremesa. Pero el clímax no termina en victoria fácil. Juan reapareció un mes después. En mi nuevo café habitual de la Plaza de la Reina. Estaba demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos. Necesito hablar, dijo. Y cedí. Por esa debilidad que une a los heridos. Nos sentamos en una mesa apartada. Con tazas humeantes entre nosotros. Perdí el trabajo. Confesó. El jefe oyó rumores después de tu discurso. Y mi familia. Joder. Fer. Me miran raro ahora. Schadenfreude. Un poco. Pero más piedad. Es tu turno de verdad. Le dije. Admite quién eres. O seguirás pudriéndote. Lloró otra vez. Admitiendo pedazos, un beso en la universidad que negó. Noches de duda con amigos. Te quiero. Fer. No como amigo.
Esas palabras. El núcleo del clímax. Me dejaron helado. ¿Amor? ¿O solo arrepentimiento? Demasiado tarde. Respondí. Y me fui, dejando que el peso de su confesión lo aplastara solo. En las semanas siguientes, oí rumores. Juan había dejado la ciudad, vuelto a su pueblo para reflexionar. Su familia lo presionaba. La oficina lo había marginado. Tragó su propia medicina, amarga como el mosto sin fermentar. El invierno cedió paso a una primavera tibia, con los tulipanes brotando en los jardines del Alcázar como promesas de renacer. Mi vida se rearmó. Pieza a pieza, sesiones de terapia donde la terapeuta sonreía al ver mi progreso. Cenas con Pablo donde hablábamos de todo, de Almodóvar y de traumas. De Valladolid y de sueños. Y un manuscrito que empecé a escribir. Un diario ficcionalizado de mi año con Juan. Páginas que sangraban verdad en la pantalla del portátil. No era venganza, era catarsis. El modo de transformar el veneno en antídoto. Juan no volvió a contactarme. Pero su sombra se desvanecía lentamente. Oí que había empezado terapia en Segovia. Que su familia lo había aceptado a medias. Que salía con un chico de su pueblo, rumores de un amigo común. Susurrados en un bar de la calle Azorín. No sentí celos. Solo alivio. Él pagaba el precio de su negación. Viviendo en el limbo de la hibridez. Hétero por fuera. Queer por dentro. Un exilio autoimpuesto en su propia piel. Yo, en cambio, curaba. Caminaba por las riberas del Pisuerga con Pablo. Manos entrelazadas sin miedo. Besándonos bajo los sauces que susurraban aprobaciones. Mi madre vino a visitarme, trayendo un rosario y una tarta de hojaldre. Y hablamos horas, de su juventud reprimida. De cómo el amor no elige banderas. Mi padre envió una carta. Torpe pero sincera, sé feliz. Hijo. Eso es lo que cuenta. Lágrimas. Abrazos. Y un perdón mutuo que sellaba grietas viejas. No gané una medalla, la curación no es trofeo. Sino cicatriz que duele menos con el tiempo. Empecé a dar charlas en el centro LGTB. Contando mi historia sin adornos, las burlas que matan lento. El beso que libera y destruye. La verdad que duele pero salva. Los chicos que escuchaban, ojos amplios. Almas en ebullición, me decían gracias. Y en esos momentos, sentía que el sufrimiento valía. Un día de junio. Con el sol bañando la plaza mayor en oro líquido. Pasé por la oficina antigua. Juan estaba allí. De visita. Charlando con un colega. Nuestros ojos se cruzaron a través del cristal, él sonrió. Triste y genuino. Y levantó la mano en saludo. No respondí, seguí caminando. El corazón sereno. No era odio. Sino cierre, él en su camino. Yo en el mío. Ahora, vivo en un Valladolid renovado. Donde las catedrales ya no juzgan y los ríos cantan libertades. Escribo. Amo. Existo sin máscaras. Juan fue mi tormenta. El catalizador que me obligó a la orilla. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo de cada grieta brota luz. Y si me preguntas, lector, si el amor queer es solo drama y lágrimas, te diré, es eso y más. Es el coraje de besar en la tormenta. De decir soy cuando el mundo grita no.
En esta España de fachadas modernas y raíces profundas, ser uno mismo es la rebelión más quieta. La que cambia todo sin un solo grito. ¿Y tú? ¿Qué secreto guardas bajo la nieve de tus silencios?